бар жаммут. Эгини кыйы 7-16 сылынан итити кистиңник эгарделибит. Кыйыны ухансыбыт сери онна тыл бетерәннәреннән, сери сылын оголорунан биһиги кен туттабыт. Оголоргут сеннерге тапталарынан уйдаран өссө да ухун олохтонан сүз саскытын томточчу тоолун ден алгыбыт. Алас төлбе олохтоохторун аттарыттан эхихага эгарда кенсербитин тердебит. Çal, 900, 4'den 1, 4'den 5, tırnaklar unlu baksılara. Acırga östeğü kıdıyar ıtıkes, andağar ediler sığlara. Ol ete uçeri ünürün sığlara, tırnaklar unlu baksılara. Ol ete otseri ünürük sığlara, tırnaktarımlı batsılara. Lihinler kulluklar kuldaklar. Santarat settelep beskete. Igor Nikitin Haracha. Santarat settegala, buharbıta settelep beske. Atarıga harahula, dihek settelep beskem. Üle hamnas jonnoro, ıngırallan utusu bu, barbıttara serige, doyduların kömüskü. Sana busput leppeske, onunla öyü bolbuta, sırdığımı keriyete, sürekterge kalbıta. Barbıttara sergi olok, salganarın tuhugar, santarakka oğaymak, çağararın tuhugar. Kalbıttara taran, oğo, jaktar, oğoynyor, Kisti sabah ıtahan, kalbıttara alganlar. Uattaq seri uahuttan, tönnen kelbit aksannak, kelbit kıyı yürüte, onton orduk sınalak. Onno settelep beske, astan mıtah gıttıgas, selihin eylep beske, Vörü, kıyı, argıstak. Мен қос әһәм Слепцов Иннокентий Васильевич Хорсун саты сери саллаты. Тынчы 914 саллаққа төрәбіте мән қалмасы районығар. Тынчы 942 саллаққа сериге ыңырылығыта. Сталинградты Берлинге тием сериеспіте. Дойдутун Польшаны, Румынияны босқоспут, 5 улахан өрүй торабыт, 4 түгіл бағырбыт, өстөк майорын бәлен ұлбыт, 11 бой нағарадылақ. Ол хигер кыл суустаға дойду серийтін 2 степендақ, 2 орденнақ. Сталинта оны Жуковта мақтал сұруқтақ.
Охорсун саллат кне бухгалтер идетинен пенсияга тахсыр жери райпога өлеләбите. Профсоюзтар бүтүн союзтагы бастыкы съездтыргар кыттыны ылбыта. Биһиги эһэбит Николай Давыдович Федоров бебеске тутан чыгымайыкыттан 1904-2 сыллааққа сериге аттанар. Кини арғаңы сериге бастан моста тутар бригадага болотун югунан, онтон 1904 сыллааққа кулун тутар үс күнүгер соғырулу арғаңы фронга терилибит 400 моторизованный бригаде сүйс бирис понтонный моста тутар батальонугар понтонерунан сылжыбыта. Дон, Днепр, Березина, Бук, Припять курдук улхан өрістері турур мосталары тутухан, серилер армия сүрін күстерін солларын оңоран берер эппеттях керчигер, оттах сери самай инники көнүгер сылжыбыта. Изюм Барвинков кемен кирикин операциятыгар, кенники Донбасс, Запорожье кемен кирилеригер кыттыбыта. Салгы 400 моторизованный бригаде үхүс украинской, 2 сонна үхүс белорусской фронтнарга кыргызбыта. 1904 сыл күхүнүгер историяга кирбит 2 улахан кемен кириге Днепропетровская бускуламын кыттыбыта. Онны кини бригадете бәйтин кыгын чоғыл хайды көрдөрбүтә. Бу сыл корсунун ихин металинен нагарадаламбыта. Олар әрі хомойух ихин дойдутугар темир солунан аяннан ихин бу металин уардарар. 1904 сыллах саас сери тихех быхарылах оксутугар Берлинский операцияга кыттыбыта. Адер өрүйөт ораханга олус күйстях немес отунанныгар кабыр капсыгы ортотугар сүйс бирис понтонный батальон моста тутутун геройдук быхылахтык качыбыта. Өстөөгөй утары өлөртиллер кирсилерге куттаммат корсун быхыны көрдөр бүтүн ихин эхбит икистен корсунун ихин металинен нагарадаланар. 1904 сыл ақсынетігер за победу над фашистской Германией металинен нагарадыламбыда. Сындалғаннақ сірей кыйынан түміктенен үйрен көтөн, ардақ бұлжы анныттан тынна хордон, дойдутугар олус өр аяннан 1904 сыл кыхыдыгар кәләт әйеләқ олығы ухансыбытынан барбыда. Умнубаппыт, кем туттабыт, сүгүрүйебит. Быть может, это место для меня. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег над крутой. Выходила, песню заводила про степного сизого орла. Про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты лети за ясным солнцем свет, и бойцу на дальней пограничье от Катюши передай привет. Баставуллах алас төлбе олуқтоқтыры. Эхигени улуу көйі хэттоон 6 сылынан ититик истеңник әғарделибин. Мен бүгін тайым туһунан эхиқа билхиннерекпин бағарабын. Биһиги тайбыт Сабин Николай Иванович 1904 сыллааққа Орджоникидзевскай билингете қаңалы сулуғын бұлгуньяқтақ сататыгар күн сирин көрбіте. Эбәбет Савина Татьяна Спиридоновна 16 оғылы мұтуттан үс оғыта тынна қалбыта. Соғытық ола Николай Иванович 1904 сыллаққа бұлгуньяқтақ 7 кластағы сколатын бүтерен баран қолкуғығар үлелі хиддібіта. Ол сылден 10 ағыз сағын туалар дағаны бағат түнен тылланан арғаңы фронға серилеге барбыта. Фронттан жонугар сурбут сургугар үйрәқтәк болан артиллерийска үйрәммет, онна бәтін отделениетігер командирынан бәлерін туһунан, онна соғытақ сақа боларын туһунан сурбут әтә. 1904 сыллаққа әбәләғі әбәр оғығыт сұраға соқ сүтті ден сұруп кәлбіте. Онтан 1904 сыл күхінігер қара сургу тұппыттара.
Ол сурукка сурулларынан Аргаңы фронт 205-400 дивизиятын 936 стрелковой полкатын байыха Савин Николай Иванович балаган ыйын 5 күнүгер 1904 сыллааққа ие дойдуну көмүскән геройду оғынна ден. Көмүс уңуа қанды көмүллүгіті білдивет эте олихин мен ием Савина Татьяна Ивановна әлбәқтік сурыйбутун түмүгер 1915 сыллааққа Украинаттан эппет кәлбите. Ол эппетке сурулларынан тайбыт уңуаға Полтавскай обалас Зинковскай район Шиловка деревнетін 400 нөмердәк Братскай могилатыгар көмүлле сытар ден. Бу Братскай могиланы Шиловка деревне үтчаттара, оғолора, жоннора бары көрөллер истеллер, онна улахан мақталларын биллерен сурук сурыйбыттар эте. Биһиги тайбыт соғотох аға уғын тәнетәтчі кихете, кені бу биһиги кенеғаскет чаттар, билгин жолла оғолоққа олорорбут туһугар 19 саһыгар бәйтін толук урбута, бәйтін олоғын толук урбута. Онын биһиги тайбытын қахан дағаны барбыт тухары умнубаппыт, биһиги оғолорбут сеннербит тайдарын туһунан билеллер өйдүллер. Ким да умнуллубат, тоқ да умнуллубат. Учутал бойын Пестерев Илья Николаевич борах сытта қоғаннар. Эмис маны кыргыттарыгар, 1915 сыл. Оғылар, эһиги мейгин умнуба табиккит, бахиба. Юерен мақтанан эһиэқа үгүһү элбэҕэ этебин. Эһигел бэккит, қойугут, эдергит, чегиэҥит, жоллооккут. Жолгутун қарыстаң эһиги, олоғоң орсун оқсуһуң. Миэқа эһиги суруяр суруккут солунун ағабын, сурукка эппети бирдиилэн бериэққа кумағы ағыях. Юғымэн мигин, кыратык одуулуу түһүөхпүн. Истиң санаабын этеммин, ойуулаан оһуардаан аһыахпын. Кытчыгый намыһа оҥуохтаах, алтан кыыһынан ааттаммыт, алаажы төгүрүк сирейдээх Валяны истиэхпин баҕардым. Ырыахыт киэни ырааһа, балтыбын маайаны саныыбын, быгыахтаан быллыргыы саҥарбыт, бырааппын Давиды ахтабын. Қатыҥыр синнигес быһыылаах, каптаҕай төгүрүк сирейдээх, шуура кыыстан суругу, тутаммын алысты күөребин. Убаара оҕонньор кыыһа, уһуктаах уостаах Марынаны, сурагын ким да суруйбат, баара суоҕа биллибэт. Хоп-хойуу хаастаах, хап-хара хаастаах, кыратык тардыалаан саҥарбыт, хороо кыыһа Валяны, миэхэ ким да суруйбат. Көп кыһыл мэлтэйбит сирейдээх, кыңкынаан саҥарбыт куоластаах, сутаакап өлөөнө ханнаны, сурукта сонунна суруйдун. Тиитэ кыыһа татыяас, ханна хайдах сылдьары, тоҕо миэхэ суруйбат, туохтан миэхэ өстөннэ. Олох жаһа оҥостон ыал буолан ыадайбыт, даайа кыыһа ылдьаана, жаһаллара хайдагый. От курдук сыннахас, Сибирдэх тэҥэ чэпчэки, оҕо кыыскыт Феня оҕонньоро ханнаны. Тылбын курдук харахтаах, тырым-тарым көрбүт, очуко ойоҕо өлөөнө, оҕо дьахтар ханнаны. Өкчөрөҥнээн хаампыт, өкөчөҥнээн сүүрбүт, боккой мааны уола, саалаах төһө улаатта. Тимир тамыр көрбүт, тээрбэс курдук харахтаах, элээ кыыһа мотуруона эгелгэтэ элбээбит. Куһаҕан хойуу тыллаах, куруу үөхсэриделээх, дулҕа баттах бытырыыс, кимиэхэ эргэ таҕыста. Хара аяк ааттаммыт, халыҥ хойуу хаастаах, харытыан кыыһа боккой, ханна баара биллибэт. Нөһө курдук мөлбөйбүт, сымнаҕас сайаҕас санаалаах, бөйтүр уолгут кэргэнэ, маая тугу үлэлиир. Атыыр оҕус курдук күүстээх күндү көрүҥнээх, аана каарпах ханнаны, тугу кынан күрдүөтүүр. Бэркэ таптыыр доҕорум, күлбүт үөрбүт күөрэгейим, уйбаан кыыһа Таняны, хаһан ханна көрсөбүн. Баҕар миигин таптааҥ, баҕар миигин үөҕүҥ, кыыһырбыт омуҥҥут ааһыаҕа, эргиллэн эһиэхэ тиэрбэр. Үөҕүмэҥ миигин иккистээн этебин эһиэхэ, этэҥҥэ кэтэһэ хаалабын, элбэх суругу күүтэбин. Чемизов Василий Константинович воевал под Белгородом, Курском, Орлом и Смоленском.
был награжден за боевые заслуги. Ахта өстәх бөлмөдө өлүк күнү туба, онно аргый сылан өмтө саха тойгун уола. Биһиги дьиек эргентен аҕодойду улуу сэритигер эһэлэр бит уонна таайбыт кыттыбыттара. Эһэбит сэри үлэ ветерана Аргунов Афанасий Афанасьевич тыһынча 900 сыллаакка сэриге ыңырыллыбыт. 2 Украинский фронт бэһис армиятын түрдүн 9 стрелковый дивизиятын 905 полкатыгар минометчигинен сэрилеспит. Тыһынча 904 сыллаакка Ворошиловград куратыһын кыргыһыга улуханнык бааһыран госпитальга өрөмтенен тыһынча 905 сыллаакка 2 группалаах инвалид болан атагар осколактаах баттыкка уйдаран келбит. Биһиги эһэбит аҕодойду улуу сэритин бастык степеннээх орденынан килбиэннээх үлэтин уонна Германияны кыйы иһин метээллеринен наградыламмыта. Эһэбит бастың оҕуруоччут болутуннук келин лесхоз күлэлээбитэ 9 оҕуну иитэн үөреттерен киһигара оҥорбута. Тыһынча 900 аҕуонаҕы сыллаакка сэриге ылгыт бааһыттан 6-15 сааһыгар олохтон туораабыта. Биһиги таайбыт Михаил Дмитриевич Павлов тыһынча 900 уонаҕы сыллаакка омоллон болгур нэһилигер төрөөбүтэ. Амман ахара осколатыгар математика учуталынан онтон үөрэх оруйоннаагы салаатыгар хэбедиссейнин үлэлии олорон тыһынча 902 сыллаакка сэриге ыңырыллыбыта. Кини историяга кирбит Илмен күөл кыргыһытыгар 12 гвардейский стрелковый корпус 19 кайяр бригадатын составыгар сэрилеспите. Нуччалы үчүгейдик билер болан рота командыры эбит. Тайбыт Илмен көлі туаран баарын сыттағына, амматтан Никитин Михаил Семенович ағын ен көрін ханчаска тыллабыт. Тайбыт госпитальга атан сырдык тыына быстыбыт. Тухудойду қонағуттан колонналар бардылар, қарапенан толонунан хайырдардайдылар. Өсте қанна сансылжар, өсте қанна қайығар, сите онно сыты бұлжа, сите сыдам қайығар. Сибир улу болаттара, силлер дилерире, тундра тые солаттара, турун олар сәліген. Өсте қанна сансылжар, өсте қанна қайығар, сите онно сыты бұлжа, сите сыдам қайығар. Биллин фашист бағылыға, бишаған күспүтін, көйі сырды жаралыға, бигі құспұтын. Өсте қанна сансылжар, өсте қанна қайығар,
Site onno sıhti bulca, site sıdım kayar. Site onno sıhti bulca, site sıdım kayar. Мен ағам Кеснопонтов Николай Семенович туһунан кәпсияқпын бағарабын. Ағабыт 1910 сыллаққа чурапчырыйонугар қадар нәлігі түрәбітәм. Кені 1904 бір сыллаққа дыржақ үйін 9 күнігер бастағы хомурға тыңырылдан сериге барбыта. Малты күрікке тейен баянны өраққа бәлемі ағын 1904 сылтан саперне ротағананан 1904 сылға дейірі сұлыс балабыта. 1904 сылтан төрден аңы сылларға светной металы қостур сақтағы өлейір. Олыс ырахан өледен кәпсире тымны уны кәхі сылден әт илилерінен қойгонын қостурлары. Үтігі кіхіл сұқыны күрдік, өргі дейірі тұғыда тұттарбат әтеден ем кәпсире. Онны үлелии сырыттағына амматтан Калашников Константин Ильич сериге баран ихерин тоқтығылға көрсөн аспытын меха кәрін кәпсәбіті. Ағабыт сериттен кәләт 1904 ағыз сылтан абаға нәхелегер қону бригадирінен, каладып сығынан, суатчытынан, кассирынан үлеләбіті. Сери сылларығар сақтығы үлеләбіт болын доробията мөлттен, нар балыға сатан әмтенері. 1969 сыллаққа 5-6 сағығар олықтан қомылтылақтық туарабыта. Живя сейчас в мирное время, хочу сказать спасибо деду за победу. И трутра зовут дорогу на торжественный парад. Это душного порога с этим бабушки глядят. Канта-бу-баты, сиря-кохига, рыка-гия, рыка-чири, кугу-кухила, хок-боун-хари, хок-боун-хару,
Andağar ediler tığlara, ol ede ot serimek sığlara, tırnaklar olnular sığlara, ol ede ot serimek sığlara, tırnaklar olnular sığlara. Öйтөн сүрэхтэн сүтэн өспөт, үйелерге өлбөдүйбет, өргөс кылан чыпчала, норот күйін доқсун бала, улуу беле кыйы күнэ, өргөйдөх кыйы күнэ. Ытык жоммут мөссүннере, картыскаттан мичердере, бүгүн тагыста атакага, өлбөт тыыннах полкага. Күн отугар күлүмүр дүр, кустук өңүнен суһум нур, уоржан метел куяктарын, кылыгырыр чуараннарын, кеккелетчи кетеннер, сиртен кары сүрдәннер, эрдэх нигыл кеккенен, эдердердин сеттиһен, көңүл эйе туругурарын, күннәк каллан туһугар, өрү кама турдуннар, карыскал арчы боллуннар. Караңа калын күстери, кабаран көнүнен көңү көтөр, таптал сыжайынан иесири, уягастык или кухар, кыйы күнэ, саскы каллан көмөл күйе, ырас каллан чагыл күнэ.